الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьал дарсал ккола адабалъул хӀакъалъулъ ругел дарсаздасан. Нилъеца гъоркь бицун аралдасан ккола, инсанасулъ адабияб рахъ цӀикӀкӀизе кканани, духовный рахъалъулъ инсанасул рацӀцӀалъи букӀине кке, гьеб кинабниги адаб жиб букӀи жанисан къватӀибе кьулеб жо. Компьютералда жаниб бугеб программаялда рекъун букӀула гъолъ экраналдаги бихьизабулеб жо. Играби ругони жанир играби, ужасал ругони ужасал, кечӀ-макъан бугони кечӀ-макъан, гьелда релълъарал цоги-цогидал гӀемерал мисалаби жакъа къуялъ нилъеца рачизе бегьулел. Гьелъ ракӀ букӀи халабун, инсанасул кинабниги амру-иш жинда бараб жо, тасаввуфалъул агьлуялъ бищун цӀикӀкӀараб кӀвар тӀаде кьулеб жо, гьеб ккола рекӀел амру-иш. Щайин абунани, ракӀ бацӀцӀалъанани чиясул гӀамалги бацӀцӀалъулеб букӀиналъ. Инсанасул ракӀ бацӀцӀалъи кида лъалеб абунани, гьеб лъала инсан кидаго даимго живижарав жиндир Халикъ БетӀергьанасул, ай, фикруялда, Аллагьасулъ гуро, Аллагьас жив вижараб куцалъулъ, Аллагьас жив хьихьун вугев куцалъулъ, Аллагьасда жив вихьулин, Аллагьасда жив рагӀулин абун гьеб куцалъ Аллагьасулъ фикру гьабизе биччаларо, щайин абунани, нилъер гӀисинал мегабайтаз жиндие авал-ахир гьечӀев Халикъ БетӀергьан вичӀчӀизе нилъеда кӀунгутӀиялъ, гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьел даимго чи Аллагьасдехун жинца хиял буссизабун вукӀи, ва гьединанго жиндир фикру-кӀвар Аллагьасдехун буссаравлъун жив вукӀи, гьеб ккола инсанасул ракӀ лъикӀаб букӀиналъул гӀаламатаздасан. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисазда бицухъе сахӀихӀияб, инсанасда жаниб гьанал кесек бугила, жиб лъикӀлъанани инсанги лъикӀлъулев, жиб квешлъанани инсанги квешлъулев. Гьелъ инсанас жиндир напсалдехун рагъ бай, жигьад гьаби, гьеб ккола бищун кӀвар бугев жо, гьеб жигьадалъулъ инсан бергьичӀунани, цогидал жигьадазулъги инсан бергьуларо. Гьелъ нилъеда бихьана чанги хӀакъикъияб жигьадалда рукӀарал гӀадамалгицин хадурехун, жодода тӀад напс бергьиялъ, загьирияб жигьадалъулъ жал къуялъе сабаблъунцин ккара, бичӀчӀулугури. Доб рагъулъ жодое цӀар щварамаха цӀар хӀехьезе кӀвечӀого, гъанимат щварамаха буцӀцӀуца жал ккуккун ва жодое цебехъанлъи, бетӀерлъи къварагӀун, цинги доб напсалъул жигьадалдехун жодор, цинги загӀиплъи лъугьараб замания жал лъугьана загьирияб жигьадалдаги жал къулездасан. Гьел Тирмизияс ва гьединго Ибну ХӀиббаница бицулелдасан ккола: «Ал-мужагьид ман жагьада нафсагьу». Мужагьид абулев чи вугила жиндир напсалдехун жигьад гьабулев чи. Гьелъ радал бакъ баккун гурони, рогьалил какде вахъуларев чияс щив тушманасдехун гьес рагъ гьабулеб, гьабизе рес бугебила? Гьабулевилан вугевги, дов ватула цо мух-мух къварагӀун мимидулев катил мисалалда. Гьелъ хъвадулелдасан ккола ГӀазизи абун, ШафигӀи мазгьабалъул гӀалимчияс рехсухъе, гьес баян гьабухъе, гьев ккола Сиражул Мунир, ШархӀу ЖамигӀу Сагъир абулеб тӀехьалда тӀад Сиражул Мунир абун тӀехь хъварав чи, Гьес хъвалелдасан ккола, щив чи вугониги жинца жиндир нафсул аммара, квешалдалъун амру гьабулеб нафсалда хӀалабун, гӀисяналдасаги жив рикӀкӀалъун ва гьеб нафсалдехун жигьадги гьабун, гьеб кколила кинабниги жигьадалъул аслу, гьеб жигьадалъул аслу битӀичӀесул цогидал жигьадалги ритӀулареб, гьеб нилъеда лъазе кколеб. فإنه من لم يجاهدها, щив чи вугониги нафсалдехун жинца рагъ бачӀого, لن يتمكن من الجهاد العدو, тушманасдехун рагъ базе гъосие рес гьечӀила, щай гъов вукӀула бокьараб маха тушбабаз хъулухъ кьела дуе, гӀарац кьела дуе, доллар кьела, евро кьела, ав бокьараб махалъ вичун вусизе бегьулеб товаралъул мисалалда. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ напсалъул буял цинги тӀухьдузда хъвавухъе 10 буго, гьебха основной, гъолни гӀурхъи гьечӀел ругел. ХӀирс, инсан вукӀи, жиндир къасдал ругел, шагьват букӀи, аш-шухӀу, къарумлъи, ар-рагъбату, жиндир цо хасал хьулал, мурадал, аз-зайгъу, гьединанго хӀакъаб жоялдаса гьетӀи, ал-къасвату, ракӀ къусарав вукӀи гъов, щибго асар внутренний духовный чувстваби гьечӀев, суул хулукъ, тӀабигӀат квешлъи, ал-амал, жиндир хьул халатав вукӀи гъов, 100 сон бала, 200 сон бала, 300 сон бала, жакъа нилъ гӀадинан, ГӀали асхӀабасул разияллагьу гӀанхуясул рагӀиги кӀучун бищун жо хӀинкъулеб жо нужеда кӀиго жо бугила, цо гьаваялда нахърилълъи ва цо хьул халалъи. Амма гьев чи жив гьаваялда нахъ вилълъулев, напсалъе букьа-букьаралда нахъ улев, فيصد عن الحق, гьев чи гьелъ нахъ чӀвадулила хӀакъаб жоялда нахъ вилълъиналдасан. Гьелъ гӀадамазда жакъасеб къуялъ гӀурусаз абухъе элементарный абунха, простой жоги лъангутӀи, бичӀчӀунгутӀи ккола, шагьват, лаззат, гьава, напсалъ русун рукӀиялъ гъозие гъо бичӀчӀизе букьичӀого. БичӀчӀизе букьичӀого, гьеб ккола унти инсанасде жиб кколеб. НусцӀул бицаниги, гъосда гъоб урибеги уларо хӀакъаб жо, щегурелъидал, гъов гӀурул гамачӀ гӀадинан къвакӀун вукӀиналъ къасаваталъ. Гьелъ Аллагьас мех-меха гъол гӀадамазда тӀаде балагьал риччала, унталаби риччала, гъобги гъозие нигӀмат ккола, гъозда гъоб балагьилан кканиги, бичӀчӀулев гури. Балагьилан кканиги, МухӀаммад СагӀид Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас дарсида бицулеб ккола, Дамаскалда цуяс тӀехьалда хъван букӀанила, гӀарабал кидайла жал цере тӀулелха, гӀарабал цере тӀулила жодода жодохъ кинабго ихтияр букӀи лъарама, ай Аллагьасухъ гьечӀого абулеб жо. Гьеб кканила сабаб жинца тӀехь хъваялъеги, инсан жиндихъ ихтияр бугевищ гьечӀевищин абун баян гьабун. Гъов тӀехь хъварав чи, цо чиги хун зигараялъ жал ругел заманиялъ вачӀанила кӀигояс кквезеги ккун унтун вачун. Живгун гӀодов чӀедал гъов лъугьанила гаргадизе, живинха цӀакъ лъикӀ Аллагьас тун вугев, хӀежалеги анин, цинги фулан-фуланаб куцалъ вугин. Ай, доб унтуца гъов чи кантӀизавун вугоанила, бичӀчӀулев гури. Гьелъ нилъеда ккезе бегьуларо кинабниги балагь, кинабниги унти инсанасе квешлъиялъе букӀулебила абун, щай Аллагьасул хӀакъалъулъ нилъеца кидаго цӀалула, ва гьува архӀамур рахӀимин, гьев Аллагь вугила гурхӀулезулги гурхӀулев, нилъеда бичӀчӀунгутӀиялъе гӀоло гъоб букӀула нилъее бугеб дару. Мисалалъе бусани, гангрен ккарама тухтерас, Аллагь цӀунаги, цуясул килищ къутӀизе кколеб бу, цуясул квер къутӀизе кколеб бу, цуясул бух къутӀизе кколеб бу. Гъоб лъаларев чиясда ккола жиндие квешабин тухтерас гьабураб абун, амма хӀакъикъат лъайдал дов лъугьула, «АлхӀамдулиллагьи хӀамдан юафи нигӀамагьу ва юкафиу мазида» абиз гурищха? Лъугьула гъох. Гьелъ гъов кинабго бичӀчӀизе кканани, чи вукӀизе ккола мехтичӀев, шагьаватаз, лаззатаз кантӀарав, жиндирго гӀакълу-лъаялда жив вугев, магӀнавияб гӀакълу-лъай, чанги чи вуго гӀакъилав абун вуго гӀабдал. Гьелъ ГӀали асхӀабасул рагӀи бищун жив хӀинкъулеб жо, кӀиго жо бугила: гьава, цинги напсалъе бокьулеб жоялда нахърилълъи ва хьул халалъи. Напсалъе бокьулебщинаб жоялда нахъ индал хӀакъаб жоялдаса гьев нахъ чӀвадулила, хьул халалъанани ахиратги гьесда кӀучезабулила гьелъ. Гьелъ хьул халалъараб заманиялъ нилъеда вихьула жакъасеб къуялъ херав чи, 18 лъуго чи киниги хӀалтӀулев, хӀалтӀи какун гуруг, гӀолохъанлъиялда рекъараб хӀалтӀи букӀула, херлъиялда рекъараб хӀалтӀи букӀула, жив-живасда рекъараб. Херлъараб магъос лохги хӀалтӀи гьабе, цугидаб заман жинца халагӀатал чӀумазеги биччай, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммадур Расулуллагь. Нагалъун Израил малаик вачӀани, Аллагь, Аллагьин абулеб бакӀалда рухӀги бусун хвезе вукӀиз гурищха? Гьеб лъикӀечӀищ гъосие? Цингиха, гъос хьихьизе кколел лъималги гьечӀого, киналго лъимал ресалдаги вукӀун, хурив гъов ватараб маха Израил малаикас абиларищ асда, гьав эбел гӀуда тӀанив щиб абулев, дова машкитала вукӀичӀо дица рухӀ бусизейилан абилариле? Абулелъидалха, гьеб нилъеда лъазе кколеб жух, гъов ккола дуниялдехунги гӀишкъуги рукьиги. Гьелъ херлъараб махалъ, гьедигӀан каранде къазе кколеб жо гуреб дуниял бугеб, цо гӀолохъаназени лъимал тӀуразейин, цингиха цогидалъейилан букӀизе тех, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Эца гӀайиб гьабуларо лъимал хун, гъов чиясда тӀаде хьихьизе ккарал лъималазул лъимал вугунани, цогидаб гӀандухълъи къварилъи бугони, валлагь, гьев чиясда щибго жо гьабуларо, херав вугунани, гьевги вуго жигьадалъул, цингиха нухда вугев чи. Аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цо гьайбатаб черхалъул чи ине вихьидал, асхӀабзабаз абула, цӀакъаб черх бугила Аллагьасул нухалда букӀаранищин абун. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужеда щибила лъалеб, хъизан лъималазе бацӀцӀадаб хӀалалаб нафакъаялъе къватӀив вахъарав чи ватиз бегьулаго гурищха вугев? Гьеб бакӀалда нилъеца щибго жо абулар, гьелъ бищун кӀудияв къалди чиясе живго вуго. Гьелъ дун балагьизе ккола дихъгоха, дирго обстановкаялъухъ. Кинабниги обстановка лъикӀги букӀун херлъараб махалъ, цингиха Аллагьасул рукъалде лъикӀечӀи цоги бакӀалде иялдаса, гудекӀаниве иялдаса, цоги-цоги къварагӀилечӀеб бакӀалде иялдасан. АтӀамгӀу тӀамгӀгил къас хьулал, гьебги биччаларо, ва гьединанго гӀадамазул бугеб жоялде хьулахъе ва гьелда релълъараб цоги-цогидаб, гьелде хадцинги риччалар. Ва гьединанго алкасал напсалъул буяздасан ккола кӀвахӀаллъиги. КӀвахӀаллъиги ккола, гӀемерисеб кӀвахӀаллъи чиясда тӀаде бачӀула, чияс жиндир магӀидат кванирукъалъе гӀурхъи лъечӀеб заманиялъ. Ал-Имаму ШафигӀияс ресухъе, гӀемер кванараб мах гӀемерлъи некъезабуйла, гӀемерлъи некъараб маха кьижизавуйла. Гурищха бугеб? Хасго гъоб квенги шубгьа-хӀарамалъ жиб бакӀарараб жиб бугеб заманиялъ. Цо мутагӀилзабаз бицулеб буго, цо суналъила мадрасаялде бачӀанила цо явни куца шубгьа-хӀарамаб жо хӀалтӀизабулев чияс кьураб ханжу. Доб сун мутагӀилзабазул гьанила мадрасаялда кьижун дарс цӀали гьечӀого бичӀчӀулев гури. ГӀемерисеб жо кванда бараб букӀула, квен бацӀцӀад гьабизе ккола. ТӀубан гъо бацӀцӀалъизе нилъеда гьабизе кӀулеб гьечӀунани, гъо кӀвараб куца цӀакъги бахъун тӀаде дугӀа-алхӀамгӀаги цӀализе ккола. Амма цохӀо загьириял приправабазухъ гурони гъо балагьулев гьечӀо, къурчӀун жанибиялъухъ гурунани, гъо чиясул щиб чӀаголъи букӀинеб Аллагьасе гӀибадат гьабизе букӀинищха? БукӀуларелъидал. Гьелъ букьа-букьараб бакӀалда кваналев чи вукӀине бегьуларо хӀайван гӀадинан, хал гьабизе ккола, хъурабищаб, хъвечӀебищаб, щиб буго гьаниб, бегьулищаб, бегьуларищаб, хасго нилъ гӀадинасел гӀадамаз нусго батӀаяб бакӀалдасан нилъеда жанибе жо бусун рачӀулел. Нилъеда жанибехъ. Гьелъулъ нилъеца кӀванагӀан мухӀканлъи гьабизе ккола. Скупой два раза платит илавла, цӀакъаб рагӀи буго гъоб. Амма нилъеца гъоб бачула цо импортный къайи бусиялде, цоги-цоги жо бусиялде, амма магӀнавияб какичуриялда цо чияс гьабураб квен бичулеб бугунани хираго, досулила хираго букӀулин абула, дубагиха дос скупой два раза платит бачӀулеб гури, магӀнавияб гъосул убытка, магӀнавияб душевный гъосул зарал, гъоб загьирияб дунявияб заралалдаса дагьаб бугебила? ГьечӀеблъидалха, амма нилъеца гъоб кидаго хӀалтӀизабула H2O-ялъеги, кӀицӀул кӀиго ункъоялъеги, ай материялъе, гъобго жо магӀнавияб куцалъги бегьула чияс хӀалтӀизабиз. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, Аллагьас инсанасе гьарурал тушбаби ункъо тушман, ва ункъавго тушманасдасан бергьарав чиясда абула бахӀарчийин абуги. БахӀарчи кколаро ковёралда цуя гӀуду тӀамурав чи, амма рвали какде вахъизе кӀоларев, итни хамизалъ кӀал кквезе кӀоларев, кисай цӀура гӀарац бугониги мискинчиясе ма абизе кӀоларев, загӀипасда квер чӀвазе кӀоларев, залимасде хӀелулев, гьесда бахӀарчийин абулеви? Абуларо кидавцин. Гьелъ тӀоцебесеб дуниял, гьеб дуниялги буго Аллагьас бокьулеб куцалъ гьабун, бокьулеб куцалъ. Нуца халабе цо мина балеб бугони, цо щиб букӀани жо гьабуни минаялъул берцин бихьизабула доб напсалъ. Гьанибехун берцин бихьизабула, дубехун бугони берцин бихьизабула, цо ковёр хисани машгитала жани берцин бихьизабула гурищха? Доб берцин бихьизабур гӀолароха, какдеги рачӀиз ккеларищ? Я, гурищха? Гъо ккола нилъеда загьир берцин бихьизабулев. Амма суталдаса нилъ, хӀакъикъаталдаса нилъ гъафулги гьарулев бичӀчӀулев гури. АсхӀабзабазул заманалъ машгитал рукӀана гъуркье чӀимихъ баралх, тӀад чамасдакил гӀаркьелал ккурал, амма жал дуниялалъул берцинлъиялъухъ балагьулел рукӀичӀо. Нилъ тӀоцере машгитале жанир щведал балагьула, къадалда ккура кирпичха нужер гьанивха, мисалха, яги гъутӀамураб халича, яги цоги-цогидаб жо, нилъер бер речӀчӀулеб жо, умывальник, гьеце цогидаб, цинги гурищха, уют. Амма нилъ балагьуларо магӀнавияб бералъ, гурищха, цинги-ха, нилъ балагьуларо какал разе рачӀизе ккеялъухъ, цинги асхӀабзабаз кин гъо балеб букӀараб, кинаб гъозул усулаби рукӀичӀел, рукӀичӀониги гъо рачӀулел рукӀарал куц, суждаялда чӀун цинги гъоз гьарулел рукӀарал тасбихӀал, игӀтикафалда чӀун гъо рукӀулел рукӀараб куц, гъолъул нилъе ургъел гьечӀо бугевила? Гъолъул нилъе ургъел гьечӀо. Гьелъ цо жо берцинлъиялъе жо кьолар. Чанги чи вуго ака-машина цӀикӀкӀун гьабураб жо жиндир джипалдасаги. Чанги мискин чи вуго. Цинги гьелъ нилъ балагьизе ккола магӀнавияб куцалъ. Гьелъ дуниялалъул тӀабигӀат буго гьединаб жиб берцин бихьизабулеб. Гьелъ аварагас абураб ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «ازهد في الدنيا», дуниялалъул зугьд гьабе дуца, «يحبك الله», Аллагьасе мун вокьила. Аллагь дуниялалъухъ балагьун гьечӀо, гьелъие щибго къиматги кьун гьечӀо. КӀарадул кваркьаялъул бакӀалда гъобги гьабун гьечӀо. Гьанже гъоб кӀарадул кваркьа Аллагьас кӀарадул кваркьацин гьабичӀеб дуниял гьадин ккун, гьадин ккун, цо бриллианталъул хун гӀадинан, гъолдалъун вуххун жо гьабулев чи вугунани, Аллагьасе гъов чи вукӀизе рес бугеби? Я. Мисалалъе босани, лъикӀаб машина букӀа гъосулха, нилъер гъосдехун отказ гьечӀо, амма гъолъ фана гьавун вуго гъов. Гъола цо царафан бахъанани ракӀ унтулеб буго гъосул, амма гӀуждаса как аниги ракӀ киб гъосул унтулеб, бетӀергицин унтулеб гьечӀо. Мисал хеца бачулев вугеб. Ва гьелда релълъара цоги-цоги жо теха, цоги-цоги жо теха. Бакъ баккарама тӀаде лъимал вахъаниги ургъел гьечӀо гъосие, амма нагагьлъун цӀаги ккунха лъимал рухӀизе гурин абун гӀемер-гӀемерал руго гъос гьарурал щал, рокъор гьарула клапаналлъун автоматически газалсун кколел цогидал жал гьарулел. Доб жужахӀалъул газсун ккезе илагьияб, цинги-ха динияб клапан лъезе кӀучун буго, битӀун букӀинихале, букӀуларелъидал. Гьел руго нилъеда лъазе кколеб жо. Амма «وازهد فيما عند الناس», гӀадамазухъ бугеб жоялдехунги дуца зугьд гьабейила, бер тӀамугейила, «يحبك الناس», гӀадамазеги мун вокьулилан. Цинги жив чиясухъ бугебщинаб жо букьана, гьасул мина букьана, досул машина букьана, гьав чиясул дублёнка букьана, дов чиясул хьитал рукьана, гӀадамаз вукьизе вугев гъов? ГьечӀелъидалха, щай гъозул гӀемерисеб дуниялалъул агьлу, гьелъул аллагьзаби гъо букӀулахъ. Ще, гӀибадаталъул мукъсанлъи кканиги ургъел букӀуларо гъозе, гъов жодор Аллагьасе мукъсанлъи ккечӀелас нахъе бичӀчӀул бугури. Цинги дуца гъозул аллагьзабазулха дагӀба-къец бараб махалъ, дол къурайшазе, дол цоял рукьичӀел гӀадинан гъов вукьилищ? Вукьуларелъидалха. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Хадубехун шайтӀан. ШайтӀанги гьеб буго чӀухӀиял жив Аллагьас бачахъараб жо. Жиб букӀараб малаикзабазул даражаялдаги нилъеца абула, гьавила хъацу валияс квер бахъарав вугила, гьав шайихасда аскӀов вукӀарав вугила, гьасул кӀудев гӀалимав вукӀунагӀул, досул щивлуг вукӀунагӀулан, гьелъ чи гуккизе бевлуи, кидавцин бевлар. Иблис буго, цинги лъугьа-тӀасияб гӀаламалда букӀараб жоха. Амма чӀухӀи рекӀелъе рехиялъ жиб къусараб, жибги бачахъараб шайтӀан жинцаги абураб: «Ла угъуяннагьум ажмагӀин», жинца кинал къусизаризе ругила. Кинал гъола кӀуларелъул къусизаризе, хадуб истисна гьабуна гъолъ. «Илла гӀибадака мингьумул мухласин», ай гъозул, цинги ха ихлас бугелни хутӀизан. Аллагьасе гӀоло жодорца жо гьабулелни хутӀизан гъол жинда кӀуларин абун гъолъ. Гьел тӀухьдузда хъвалеб бугъобгицин чӀухӀанила гьереси бицизе, букьичӀила гъолъие, ще киналго къусаризе кӀуларелъида гъола, ихлас бугел гӀадамални хутӀизегӀан. Гьел шайтӀан бачахъараб жо бу, амма напс бачахъараб гьечӀо. Напсалъул зарал шайтӀадул заралдаса кӀудиябги буго. ШайтӀан бу къватӀибехун бугеб жо. ШайтӀан нилъеда исламалде ахӀизе кӀоларо, шайтӀан нилъеда бацӀцӀад гьабизе кӀоларо. Гъоб ккола малгӀун гурищха, Аллагьас нагӀана кьун бачахъар. Амма нилъер напс шайтӀадаса жиб квешаб, тӀухьдузда хъвалеб бу Сиркул гӀайналда, цо лахӀзаталъ напсалъ гьабулила 70 шайтӀаца гьабичӀеб зарал. Цо лахӀзаталъ напс. ШайтӀан буго къватӀибехун бугеб жо, напс буго жаниб бугеб жо. Нилъеда жаниб бугеб жо буго напс. Гьелъ абула жанив вуго тушман, цо тушман къуватав вугила, къватӀив вуго 100 тушманасаса абуларила? Абула. Гьелъ кидаго рукӀизе ккола нилъ напсалда хадуб халккун. Напсалда хадуб халккун рукӀизе ккола кидаго. Цинги ха цӀодоруги рукӀизе ккола. Цинги ха гьелъ напсалъ инсан 100 батӀа-батӀаяб бакӀалде вачул. Гье чӀахӀиял вализабазул цуяс хъвалеб бу жив халваталъ вугев заманаялъ напсалъ рекӀеде ккезабуни жинда мун гъазаваталде вахъайинав. ВахӀин ккани жинда гӀурмуялъ лъикӀаб малъулареб напсалъ жакъа лъикӀаб малъиялъул хӀикмат щибинав. Хал гьабидал, анализ гьабидал, гьелъ анализ гьабизе ккола, щеде гьалъ дида гьаб малъулеб бугойинав. Хал гьабидал, гъолъие гъов халват чӀалгӀун бугоанила. Гурищха, живго жинда жаниб букӀин. Гъолъие къваран бугоан жив гъазаваталъул рагъалдеги ванчун, жив бахӀарчийилан абун цӀарги тӀалаб гьабун, цӀаруе гӀоло хвезеги гьавун, мекъса хвезавизе бичӀчӀулев гури. Гьединан жо букӀула, цинги ха напсалъ инсанасе гьарулехъ цӀа цӀодорго вукӀине ккола, кутакаласан цӀодорго вукӀине ккола. Напсалъ ккезабизе бегьула дида, гьанже дун хванани кинабго хулебин абун. Гурищха? Дун гьечӀунани кинабго хулебин. Гьебги ккола напсалъ цӀаларал чи гуккиялъул гӀаламат. Букьараб жо бугониги, букьараб жо бугониги, гьеб ккезабулеб бугонани. Мисалалъе босани, исламалъул цевехъанасда ккезабулеб буго напсалъ, валла, жив хванани, гьанже хвана кинабгойинаб. Яги цо цӀаларав чиясда ккезабулеб жив хванани, уже гӀелму хванинаб. Исламалъул тарих чанго веказ бачӀана, чанго бергьа-бергьарал гӀалимзаби хвезе хвана, хвараб дин? Я, кидавцин хулар, но ккезабулаха напсалъ, нилъеда нилъ хванани кинабго хулебинаб. Элъ гъола хадувулев чиги цӀодорав вукӀинищ? ВукӀулар. Элъ гъолъ рекӀеде ккезе гьабо-гьабураб жоялда нахъ ине бегьулар. Гьеб нилъеца абизе ккола, ла хӀалихьатин абизе ккола напсалда, тарихалъ лъикӀал-лъикӀал гӀалимзабиги рахъана, хӀукамалги рахъана, шайихзабиги рахъана, вализабиги рахъана, цониги хунин абун гьаб дин хвечӀо абу Аллагь цӀунулев жо, мун хехго хвезе хӀаракат бахъе гурищха? Хехго хвезе хӀаракат бахъе гъола, дуего бигьалъи букӀизе, Аллагьасдаса тӀалабги гьабейин, цинги рухӀ битӀун бахъизе дурго хӀалихьатинамха. Гьединан нилъедаго тӀад хӀалтӀи гьабизе кколев чур нилъ. Гьелъ нилъецаго, нилъедаго тӀад хӀалтӀи гьабичӀони рузман къоялъ дибирас гьабураб вагӀза нилъер гьанисан жанибе ана цогӀиналасан, цогӀиналасан къватӀибеги бачӀана, жакъа нилъер гӀемерисезул гъоб гьедин ине бугеб, яги дов дибирас гьабураб вагӀза гьадин битӀулеб цогидаздехун, как будто гъосда гъоб хъвалареб гӀадинах. Гурищха? Дие гьабураб гуро бугеб, досие гьабураб, ГӀумаре гьабураб, ГӀалие гьабураб, Сурхае гьабураб. ТӀоцебе нижеца Аль-Буруджул Мушайяда цӀалараб заманалъ, тӀоцебеха нижехъе гъоб тӀехь щун хадуб. ВахӀин кколаан, дида кколаанин гьаб тӀехь ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, цогидазе хъвараб жо бугин, тӀарикъаталда гьечӀел чагӀазе, гӀемерисеб бугурин тӀарикъатал ругел чагӀазе хъвараб. Гурищха? Гъора жанир ругел чагӀазе хъвараб. Гъора жанир ругел чагӀазе хъвараб букӀинарищха, нилъеца стрелка нилъедаго буссизабулеб бугонаниха. Дозе хъвараб букӀинаха, дов стрелка дова буссизабулеб букӀинарищха? Гьел тин тӀоцебесеб иргаялда нилъедаго буссизабизе ккеларищ гъоб? Къуръаналда жаниб лъалхъун буго: «Ва анзир гӀаширатакал акърабин», цин дудаго гӀагарал церогиз кьейилан. Бищунго гӀагараб дие дирго напс букӀине ккеларищ жидеда цадахъ бугеб? Цин гъубе буссизабизе ккелари гъобха? ЦӀалулеб аят букӀа, аварагасул хӀадис букӀа, вализабазул калам букӀа, гъоб ине ккола через мой сосуд, дида жаниса ине ккола къватӀибе, чиятлъе гъоб лъугьине кканани. Амма дун лъугьулев дарс цӀализе кинабго нужеда хитӀаб гьабун, нужеда хитӀаб гьабун, нужеда хитӀаб гьабун гурищха, дирго напсги гьанибехун, дов цо руччабазул посуда гӀадинан стенкал жанибги лъун, нужее гъолъ асар гьабизе бугеби? Я, гьабуларелъидалха. Гъоб через меня ине ккола гъоб нужеда ине кканани. Гьелъ абула, кӀалиса кӀали бежуларо, рекӀелъа рекӀелъе гурунани. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Хадусеб, цинги ункъабго тушбабул дунъя, шайтӀан, напс, гьава. Гьава ккола инсан жиндир лаззат, кеп, гӀуркьалда жив нахъ улев вукӀи. Чанги диниябги букӀизе бегьула, динияб цӀаравдаги гьава. Гьелъ Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандарияс ХӀикамалда хъвалеб бу: «Мин гӀаламати иттибагӀил гьава», напсалъе бокьулеб жоялда нахърилълъиналъул гӀаламатасан бугила, «ал-мусарагӀату ила навафили хайрат», суннатал жал гьаризе чи хехлъи, «ва такасулу мин къиямил важибат», тӀадаб жоялъулъ жинца кӀвахӀаллъиги гьабун, гурищха, бичча-бихъантеги гьабун. ГьабсагӀат нуца хал гьабе, нилъер гьанже мода билълъун буго кино, гӀумра, гӀумра, гӀумра. Нин дура сураталги рахъун рачӀула кино, гьавун бахъула фотоальбом гьабизе кӀулеб куцалъ. Чанги чиясул жиндир гӀагарлъи тухумалда жанир руго чи жеги равза бихьичӀелги. Гурищха? Жеги равза бихьичӀо, гьав 10 нухалъ, 20 нухалъ вугьарама, цо нухалъги гъав чи витӀанани аварагасул равзаялъухъ гӀашикъ вугев. Гьебищ лъикӀаб букӀина, ав иш лъикӀаб букӀина, нужее кинаб бокьина, нуж гуро рукӀарал мискинзабаз бакӀал. Я. Цингиха. Гьединаб жо букӀула, бокьараб цогидаб бусех. Ва гьединанго диналъул вацасде зиярат гьабе. 100 суннатаб хӀежалдаса лъикӀабилан буго. Хасго дов диналъул вац унтун бусада вугев вугонани. Гурищха? Кидай жиндие дару бусеш гьайир-кебек букӀинайилан буго. Дов чиясда квер чӀвай, 1000 хӀежалдаса суннатаб лъикӀаб букӀинарищ? А добги тун гьанже ав ана дуве щиб гьабизе? Ва дуве арамаха дубасан цинги гьадин бахъун бачӀана, сурат битӀун гьадин бачӀана, селфи гьабун, хӀарамал аскӀусан жиги-жиги цуцӀаларо роликги бахъана, дува чӀезеги чӀун, кинасда лъан ав хӀажи дуве щун вукӀи гурищха? Я. Ав дуве щун вукӀи. Цинги гьелда релълъараб цуги-цугидаб Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандарияс ХӀикамалда гьеб абулев, динияб цӀарудаги гӀемераб гьава буго, лаззат, кайф, нилъ жинде кантӀулечӀей жагьилал рукӀиялъ. Гурищха? Жагьилал рукӀиялъ. Гьелъ гӀелму бу бичӀчӀун гьабизе кколеб жо. ХӀасану Басарияс абулеб букӀара ккола, эбелалъул гьурмаде балай чанги суннатаб хӀеж-гӀумраялдаса хирияб бугилан. Эбелалъул гьурмаде балайха. БичӀчӀулуго нужеда, эбел-инсул адаб гьаби, эбел-инсул кӀвар гьаби, цинги чанги чи руго муцӀула жани цо нухацин эбел-инсухъе ахӀулар. Цо лъикӀав диналъул вац Хасавюрталда бищун лъикӀ асан цо абизе бевулев, ракӀги бакъван абуна дос дида, васасила жиндихъе муцӀула жан цо нухагуни ахӀуларинав. Асул васги цо заманалъ мутагӀиллъун вукӀаро чих. Я вас, муцӀула жан цо нуха гурунани херав иссухъе, живго хутӀарав янгъизго ахӀуларев вас вукӀизе бегьили мадрасалдаги вукӀарав. БитӀанищ нуждах. ГьитӀагӀан эс гьечӀо чи рукӀизе бегьулила. Бегьули? Кибха бугеб биррул валидайни, эбел-инсуеха бир, лъикӀлъи гьаби, киб бугеб? Гьединищ рукӀиз ккул гӀадамалха, те цо исламияб тарбия щвечӀев, те цо, мисалалъе бусан, цо мекъияб бакӀала шагьват-лаззатазде ккарав, гьев чини теха. Я вадав, диниявилан абулесул гӀаги букӀине ккеларищ, бетӀерала жани даб гӀаги нах ккеларилеб букӀиз кколелъидал. Гьеб буго жакъа гьаб заман буго жуба гъубараб заман, карщ лъугьараб заман, карщ лъугьараб заман. Аллагьас гӀакълу кьеги. Гьелъ гъоб гьаваялъги чи къусизавула. Дуниялалъул рахъалъги батӀалъ гьечӀо гъоб гьава, динияб рахъалъги батӀалъ гьечӀо гъова. Дуниялалъул рахъалъ гьава бачилецин уже. Реца халабе, гьалила номерал ругила машинаялъул 500 доллар кьулха. Я вас номеразухъ 500, 1000, 2000, 3000 доллар кьулеби? Я, кьулебила гӀанта вукӀун гургух. Ще, о, крутой вукӀизеха. Гьелда релълъараб гӀемер ахӀмакълъи буго нилъер, цо хасаб тӀехь хъвазе бегьулеб гурищха, агӀмалул хӀумкъа, ахӀмакъзабазул гӀамалал гамха. Гьеб жуял чан тухумалда жанив мискинчи вуххизавузе бегьул. Гьеб маха гъов чи вукьичӀого вукӀинищ? Гьеб жуя чан диналъул вацасул ракӀ буххизабизе бегьулеб? Гьеб жуя чан лъикӀлъи гьабизе бегьулеб дагьал къуябазе? Гьеб цо дагьа макъа-макъа пантаби гьаричӀого бегьуларили? Я. Телефоналъул номеразухъ кьулеб бу чанго-чангоха. Телефонал номеразухъа. Нижее интерес букӀула, неца гӀолохъаби гаргадизарула, нижехъ информация букӀиз ккеларищ, дун нуж гьереси бицулев чи гуро вугев. Дудаха. Цинги гьеб кьецги гьеб гьава кколареби гьеб? Я. Гьеб гьава кколебха. Гьеб гьаваялдаги вукӀун, пунцӀараб шагьари жамур жанхъелоги вукӀун. Гуриха, цинги асе къварагӀун буго, Аллагьасул рахъалдасан фуюзаталги рахӀматалги рещтӀун, ав гӀабдун салихӀ, лъикӀав лагъин абун алжаналъув вачун лъезех. Гъванща бихьаниги бихьуларо гьесде бихьили? Я. Гьелъ тӀухьдузда хъвалеб ккола: «Кайфа юаммилул инсану рушдан?» Кинила инсанас хьул къаслъулеб тӀуритӀиялде, «ва ма янфакку мунтабигӀан гьавагьу», живги вахъун ккечӀого вукӀунха жиндир гьава, напсалъе бокьулеб жоялда нахъвилълъиналдасан, «язунну бинапсигьи шарафан ва къадран», гъосда кколила жив цо къадру буго, хиралъи буго чин абун, «каанна Аллагьа лам яхлукъ сивака», Аллагьас мун гурев цо тӀукӀав чи вижичӀев киниг, как будто мун цо вижарав кин, тӀукӀав чи вижичӀев киниг. Гьелъ чияс жинцаго жиндиего гьабизе ккола тамихӀ. Гьелъ тасаввуф абулеб жо хӀакъикъатал жакъасеб къуялъ нилъеца цо махсар гьабизе бегьулеб жо гуро. Гьеб ккола тасаввуф гьечӀолъи жакъасеб къуялъ уммат нахъе ккеялъе ккараб сабаб. КӀиго жо буго, неца рикӀкӀула. Цо буго тасаввуфилан абун цо щибила лъалареб цо чӀучӀу букӀих. Дуда гӀемер ругел интернет жан баларама, Сириялда ума дида бихьараб кинигих. Бусурбаби шал гьайле лъалареб куца гьага-гьагал жал гьарулуги. Цо буго хӀакъикъияб тасаввуфалдехун гӀадамазул бербалагьи дагьаб букӀи. Цо бу тасаввуфин абун, цо жуго гуреб, цо чӀанда гьабизе гӀадамал лъугьище, жодода гъолда нахъасан цӀарги реццги кӀудулъиги дуниялги щулеб бихьиялъ. БатӀалъи гьечӀо, кидаго букӀула хӀакъикъиябги хӀакъикъияб гуреб жуги, фальшивиги не фальшивый жуги сундулъго букӀулеб жо буго. Амма хӀакъикъияб тасаввуф умматалда жаниб дагьлъи ккана сабаб къуйдаса къуйде нилъ нахъе ккелъе. Библиотекаби руго букьанагӀан, тӀухьдул руго букьанагӀан, жиб-жиб къуй цӀия-цӀиял кьабулелги руго. ЦохӀо Египеталда бугеб выставкалда букӀулеб буго гьаб хасав шаргӀан гӀемераб бакӀ цӀурал тӀухьдул ричулел. А щиб гъолъ кьелеб нилъее? Чан докторзаби гьечӀел, чан выпускникал гьечӀел, щиб гъолъ нилъее кьелеб, матур гьечӀел коробкабаз кьеж вугеби? Я, гьаб сагӀат гьаб хасавюрт бусинец гӀемер бицун чӀалгӀунги батил. Дуда кьабун цӀун буго, гали чӀара-чӀаралъул мадраса буго гьаниб, гали чӀара-чӀаралъухъ. Гали чӀара-чӀаралъ цохӀо хасавюрталда лъабкъола хаду масжид. Лъабкъола хаду масжидха. Гьани жаниб хӀур букӀизе бегьуларо нифакъалъулги, гьани жаниб хӀур букӀине бегьуларо сундулги, я, гӀисяналъулги, гӀасилъиялъулги. Щай хаб кьабун цӀун буги? ГӀарцул хиянат, бича-хисиялъул хиянат, цогидалъул хиянат, каказе рачӀулев чи дагьабго, цоцалъ тушманлъи, кьал, кинаб кьамун цӀух. Щайгурелъидал нилъ рихьизе ашбахӀал руго чурхдул, жанисан щибго чӀаго лъечӀел. Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс ховхъе: «Ал-аъмалу цинги суварун къаиматун», гӀамалал ругила сураталха, статуяби, «ва арвахӀугьа вужуду сиррил ихласи фигьа», гьелда жаниб бугеб рухӀ бугила балъгояб, гьелда жаниб бугеб сирру, ихлас, гурищха? Ихлас гьечӀолъиха. Гьелъ нилъ махсара абулев тасаввуфалъулъ, жиги-жуги абулеб, суфик, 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 гурищха? Гьелде уммат ккараб маха уммат эхетулеви? Я. Суфик щив вукӀарав? СалахӀуддини Аюб. Гурищха, дуца щиб эркен гьабураб бусурбабазулха? Щибго гьабичӀелъидал. Дуда щибго гьабичӀелъал. Суфикидасан гурищ вукӀар ГӀумарил Мухтар, дуца инжит хӀакъирги гьабун абулев вугев. Суфикин дуца абулесан гурищ вукӀар имам Шамил, дуниял гӀаламго жиндалъун чӀухӀарав гури вугевха. А дур щибха бугеб, гурищха? Дур щиб бугебха? Гьелде умматалъул иш ккараб махалъ, умматалъул хӀал кин букӀулеб? Гурищха? Кин букӀулеб? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан. Напсалъул 10, амма гьаваялъул чанха бугеб? ХӀасад, жунудул гьава, чӀухӀи, гурищха, тажаббур, зулмуялъул рахъалъ, живго жиндасаго гӀажаиблъизави. Цинги ха, нилъеда рихьула гъо цо-цо бергьенлъи щварама, динияб букӀа, дунявияб букӀа, гьаб куцалъ вилълъине лъаларого вукӀула, гурищха? Я. Неца кидаго абула, цо-цо конкурсазда машина бергьарама кӀиго къапила букӀула, баябахъ гьадинан, аз ав жодого чемпион ула, гьанив тӀадги лъун такбирги бачулаго ахӀун. БатӀайщи баябаздаги нилъеда рукьу батӀалъи бугеби? Я. ГьечӀеблъидалха. Гьал религиозный баябиха дол, ци нерелигиозный баябиха. Амма ал-Имаму ШафигӀияс абулеб букӀарабу, жинца цониги чиясде бахӀс гьабичӀила досул рахъалда лъикӀлъи букӀизе букӀун гурого. Нагагьлъун дов соперник дандияв мискинав ватани, дица, диналъул вас, дуе кьуна гьаб. Гурищха? Гьеб абизе кӀулеви? Кидавцин кӀуларо. Кидавцин кӀуларо. Къапилаби, цоцалъ рагъи ругелха, цебе балъго букӀара нифакъ, диниязул, цӀаларазул, гьанже уже тӀатуму. Это не позор, гьанже гъо модаялъе бахъун бугъо. Дуда, гьеб модаялъе бахъун. Дунго гӀажаиблъизавун вукӀула. Дуда, как будто цо хъала бахъара гьадинан. Цинги. ГӀаксалда шукру гьабизе ккеларищ Аллагьасе? АлхӀамдулиллагь Аллагьасе абун. ГӀужбу, живго жиндасаго чӀухӀи, кибр, гӀамал кӀудулъи, алгъил, тушманлъи, хӀикъд, камилаб куца рахъулъи, макру-хӀила, васваслъи, васвас, гьебги напсалъ гьаваялъусан жо, квешаб занну гӀадамаздехун бугеб, вал жидал, къацанди дагӀбади, гьебги бу жакъа модаялъе бахъун. Къацанди дагӀбади. Ас досдехун дагӀба гьабула, дос асдехун дагӀба гьабула, гьанже гьуркьуса фрагментал къунцӀун. Са велъанхъули цо ролик лъула гьуркьу, ав цуяс ав лъула, дов цуяс дов лъула. Ислам гьелдалъун цебе тӀезе бугеби? ГьечӀо. Нилъеда гӀалимзабаз щибилан абулеб буго? Ал-Имаму ШафигӀиясул рагӀабиро: «Иза натӀакъа сафигьу фала туджибгьу». АхӀмакъав чияс дудехун кӀалъай гьабидал, дуца гьесие жаваб гьабугел. «Фахайрун мин иджабати ас-сукуту», ай гьесие жаваб гьабиялдаса вуцӀцӀун чӀей лъикӀаб бугила. «Ва ин калламтагьу фарраджта гӀангьу», мун гъосдехун кӀалъанани, дуца гъосул цо ургъел тӀаса бусаргӀан жо ккуйла гъовгила, гаргадизе къварагӀарав чи. «Ва ин халайта камадан ямуту», амма живго дуца гъов танани гъовла, ракь кьун хвезе вугила. Гурищха? Ургъалица хвезе, вихъун хвагийилан тейила гъох. Нилъер умуз абухъеха, магӀарулаз абухъе. Цоги ШафигӀиясул рагӀи бу: «ЮхатӀибуни сафигьу бикулли къубхӀин», жиндехун хитӀаб гьабула ахӀмакъав чияс кинабниги къабихӀабщинаб жоялъул. «Фаакрагьу ан акуна лагьу муджибан», жинда рихулила жив гьесие жаваб гьабулевлъун вукӀине. «Язиду сафагьатан фаазиду хӀилман». Гъов ахӀмакълъиялъул рахъа цӀикӀкӀула, жив гурхӀали рахъа цӀикӀкӀула, «кагӀудин задагьул ихӀракъу тӀибан», Доб бахуралъул гӀучӀ бухӀанагӀан берцина махӀ бахъулеб кини. Гурищха? Берцина махӀ бахъулеб кини. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ аварагас абураб ккола, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Тирмизияс рехсухъе: «Ма далла къавмун баъда ан гьадагьумуллагьу тагӀала», Аллагь цониги къавм къосинабичӀила тӀуритӀун хадуб, илла утул жадала, дагӀба-къецалде жал рачӀун гуруго. ДагӀба-къеца щиб кьелеб? Щибгоцин кьоларо дагӀба-къецалъ. Щибгоцин кьоларо дагӀба-къецалъ. Гъосда кколаха гъодин букӀулев абун, напсалъ гьадин вачун, дадин вачун, гъодин вачун, гьеб ШугӀайбу Багинияс тахмисалда хъвадулеб бу кин гъов гьавулев. Ахи, я дир вацила, фахуз гӀиззати, дуца жиндир вагӀза къабул гьабе, васмагӀ ли мавгӀизатин, мунги гӀенеккеле жинца дуй гьабулев вагӀзаялъухъ, гьал ккола ШугӀайбу Багиниясул рагӀаби. ВахӀфаз жаварихӀакал багъия мин сухӀутин, дуца дур лугби цӀунейила къусарал хӀарамаб жоялдасан, жакъа къуялъ гьабщина вагӀза, гьабщина бицулеб букӀигун цадахъ гӀадамал къуйдаса къуйде къусиялде иккула, нилъеца хӀарамабщинаб жо кколеб букӀин. Нуца халабе, гьадинан ине вуго чих. Гурищха? Тукаби ратила нухахъе рачӀун рарал. Нухахъе рачӀун рарал тукабахъан жубусеги цин беццараб бугеби? ГьечӀеблъидалха. Минаби ратила нухахъе рачӀун рарал. Ас досул куматила, дос асул куматил. Чанги ватил гьав цоясухъа чанго азарго доллар бусарав, 15, 20 сон арав, гъосдухъ нахъ бусун кьезе рекӀеде гьечӀев гурищха? Аватулев цинги цо лъикӀаб хирияб жоялдаги рекӀун, жиги-жуги цо дав хӀалихьатав хӀежалиг ун ватулев жив лъагӀалица гурищха? Досул налъабазул мухъги хадухъ. Добаса жиги-жуги селфигицин бачӀулеб битӀун гъосда бихьизе интернеталда жаниб. Гьебмаха ракӀ кьвагьилари гьав цоясулги. Я. Кьвагьиларила. Гьедина гӀемерал жал къоялъ гьарулел жалха. Просто гӀадамазул наглость бергьун буго. Наглостха, гьаб жо бегьулищ, бегьуларищ, гӀаданлъи бугищ, гьечӀищ, ноль внимание гӀадамазухъ. Цинги ретӀа-къаялъухъ бале, бусурбабазул наслабазул ретӀулеб жоялъухъ бале. Бихьиназухъгицин балайзе сурукъаб хӀал букӀула, саламат гӀулухъабаз тӀад ретӀулеб жоялъухъ бале. Цинги нус-нус азазар нуха бицаниги руччабазул яшавалъухъ бале. Нилъер улбул рукӀараб куц лъаларогойищ бугеб, кина гъозул хьвади букӀараб лъаларогойищ бугеб, кина гъозул ретӀа-къай букӀараб лъаларогойищ бугеб, гъозул рахъарал суратал ругури, балайзе къварагӀарал чагӀазе жакъаги нахъе ругури. Щеха бегьулари жодоца доб, цинги ха ретӀа-къайлъун кквезе, дозул хьвади ретӀа-къайлъун кквезе, дозул варагӀ-такъва ретӀа-къайлъун кквезе, гьанибехун бихьинас щеб бегьулареб гъодинан кквезе. Гурищха, тӀакъараб тӀажуги, тӀакъараб гурдеги ясищ, васищили лъалареб куцалъ цевесан хал абун гуруго, бихьинчи гӀулухъанчи вукӀизе кканани, гьелдаса ахирзаман тӀугалъ букӀизе рес бугеби? Я, гьечӀеблъидалха. Чиясул гьайбат къартӀ букӀизе ккеларищ? Киб бугеб умумузул яхӀ, киб бугеб умумузул нич, киб бугеб умумузул намус? Цинги велда релълъараб цоги-цогидабги гӀемераб жо буго. Гьелъ кинабго кколеб хӀарамлъиялъ бачӀулеб жо. Лима лагьал даммигьа ва сунгьа мин зинатин. Дуца гьебила жиб жинде бижараб жуялъе, дуца гьел лугби данде рачейила. Лугби Аллагьас рижуну жиндие лагълъи гьабизе. Ва сунгьа мин зинатин, зинаялдасаги цӀунейила гьелъ. Зинаялдасаги. КарагӀи агънамин, сирку гӀайналъул байтал руго гьанже тахмислъидал щуго байт гӀезабун гьабулев вугеб. Гьелъ гъоб напсалъе вехьлъи абулев чи вугила, гӀияе вехьлъи абулев чиясул мисалалда, ин ядму мин жигьатин, гьанисахун дуца гъоб гӀи данде къараб махалъ, шарадат илал ухра рагӀнан зата лафтатин, доб цуя рахъалдасан цебе-цебе лъутуйни батул гӀей гурищха? Гьедин вугила инсан жиндир напсалъе жинца вехьлъи абулев чи, гьаниса напс цӀунулев ватарма доба рахъалсан напс бегунулев ватулев. Гьел кидаго чи вукӀизе ккола напсалда хадуб хал ккун бичӀчӀулев гури. Бищунго хал кквезе ккарал гӀалимзаби руго. ГӀалимзаби хун гурунани уммат хуларо. ГӀалимзаби, хӀакимзаби, гӀаммаб халкъ. Гьеб тартиб буго ал-Имаму Гъазалияс жиб лъулеб бугеб, рахӀимагьуллагь. Иншааллагьу тагӀала, нилъеца тӀасияб дарсида хутӀараб цӀалила, Цинги Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, бицаралда нахърилълъине гьунарги кьеги Аллагьас. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.